Sual, Allah taalare musolman ókkolottú hondilla biccác rakón sa? Juab, ek nombor, Allah ek. Dui nombor, cúde Allah taala ebadot ar bondogi goríbar layek, íba bade ar honikka ebadotor layek nái. Tin nombor, íbar fúañijja honikka nái. Sair nombor, íbaye fottí hotá zane, íbattú honó ciz luwaiya nái. Fañs nombor, íba beci dhoóñr takot ola ar kudurot ola. Só nombor, cúde íbaye zobin, asman, san, bel, tara, firicta, manúic, jin, baiththát óile tamam duniyare íbaye foida goijjé. Ar cúde íba tamam duniyar girós. Hát nombor, cúde íbaye mare de, cúde íbaye foran de de, yáni mohlukor háyat ar moot, cúde íbaye hókum loi óde. Ancto nombor, cúde íbaye tamam mohlukor rizik de de. No nombor, íbaye no há, no fiye ar gúm no za. 10 nombor, íba nize baze hámica lóti asé ar hámica táibo. 11 nombor, íbaye honókiye foida no goré. Íbare honókiye foida no goré. 12 nombor, honikka loi íbar hándani egana nái. Íba e tamam taallukottú fak. 13 nombor, beggún íbar muhtáj. Íba honikkar muhtáj no, ar íbattú honó ciz no lage. 18 nombor, 14 nombor, íba mesal sára honó ciz íbar dhoilla aib ókkolottú fak. Íba tamam aib ókkolottú fak. 16 nombor. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.